Heirok Assembly Constituency ki manung channa Leirongthel Da Leiba Lanai Quary Da Nung-Leingoi pekliba singda Leingak na Athingba Thamlibasi athubada Komthokpiyu haina maikei adomgi shinmee singna Leingak ki pukning chingshilakli hiramasi ki matangda ngasi nungthel Leirongthel mamang leikai ki quary amada pangthokpa paumi singa unaba amada Ningombam Tabakobi Shinmee Nupi Amana Fundurapada Manipur Leingak ke Pautak Matung Ina Yaripok Police na Leirongthel ke Quary Tawfamda Laktuna Thobal Turel ge Khongnung Amade Masigi Akoibada Nung-Leingoi pekpa yaroi haina Athingba thamlakhe masina maram oiraga senfam asi tawraga yum puriba Shinmee akoida chawna awaba chetheng pire Manipuri ki irang asina awaba kaya mayok naringai talak asida Nung-Leingoi pekpa yaroi haina Athingba amuk thamlakpa asina Shinmee singda hena awaba ama ohele Leirongthel Da Nung-Leingoi pekpa ge quary tawriba asidi Thobal Turel gi isingda motsinba natraga akaiba pibagi thawung amata yaude masidi lanai loponda kum tawraga karigumba akaiba amata pidana Nung-Leingoi pekpane hairiba quary asida Leirongthel gi akoibada leiriba malom jalianbi amade Leirongthel pitragi Shinmee kaya ama thabak tawduna imung manung puribane maram aduna Leingak na mafam asida Athingba thamliba ase Shinmee singi yengbiraga Komthokpiyu haina mahakna makatana Leingak ki pukning chingshilakli अखोईगी तुरेन ताबे तुरेन दा नहीं बचेन था मफम नते अखोई कुकुट तुरेन हिना वांग खरगा कुकुचिंग हिना कुटपनिना सिदा लोइना लेजबनी अदुगा अखोईना खंगजरखै लेरोंथेन मालोम जालियामबी चांगमदबी हारिबा मफम जिंगिदी तुरेन खोनुंग जिदै चावजरबनी मसी सुदबदा अतोपा सिंफम अतोपा अमता लेजदे अखोइदे लालुतिचु हाइते तोलोब साबा साकाइगी कर्मचारीसु लेजदे अदुना यारिबम हई मथलोमदा इसिंग अनैबा आंगांगबनि कांगुदा थिंबियु Yung so do ako sidagidi adu mapol laite tawgada balayga su naihangada balayga su naihanda na hona jage ko adona turenda thada jaro ko si adu thada jage aduna yaringai de sakana akoi gi lan gi chaitheng si yona wadana sada thaktana lairingai matam asida si ju mu thingjan biraga de khodi sada bana ayam bo ore hujiki karinu upai laite lili kemda laibane haidana mayamna hundira kane sunate mamanga gi corona de khagen biram ya du sunata banina haina ai pangkai laitana akoi waba yaba ware sidadi tawiganu akoi amuktang de subasi hanbiyu haina haijani